Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarli panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej. Hej. Hallo. Hallo, Inni. Ja. Ha. Pa. Sala. Ha. Pa. Pa. Halloween time. Halloweeni. Halloweenerpugut. Ja. Nalunaaqutaqarlu. Tallimanngorluni. Pikigatta. Pikersuaratta. Ajorpasinngila? Suu? Ja. Aamma iverutippajutit. Illillu, kusanaq. Ja. Illit uku ila imaattuaqqat. Ja. Paammarsuit, græskarit, orange. Qungujulasut. Ja, illit. Aliortuaqqat. Aliortukka, qungujulasut. Kaspakkut immaqa. Tarnerit. Imaappoq. Taavalu ballongeqarpoq. Aamma aana saaniluuterput. Aana saanilu. Saanilu. Atseratsigu kingullermik ila. Saanilu. Sulerissaagut. Ullumikkut siullermik takoqqaassavarput, meeqqat nipilersornermut ilinniarfimminngaanneersut. Paamiuniit, Paamiuniillu sungiusarsimasut. Ja. Taakkununnga takusassaqalaarpugut. Ja. Pissanganaq. Ila. Immaqa erinarsorsuassap. Imaluunniit qanormita ila. Ja. Erininni takunissaa. Taava aamma inuk sananikuugami science-imik. Tassa aak aammik sanavoq. Ila inupajup assigiinngitsunik science-imik sanasaq. Ja. Nå, kisianni aamma allakkanik nakkartitsivik. Ha? Imaqarsimassaaq. Ussi. Peqarsuatta. What? Mama Ronan. Suna. Oj. Imangertat. Imangertat. Isillu. Isertuussaqarpit, taamaammat isertussamaartutit. Taava uku seernartut. Iipilisunnittoq, hindbærisunnittoq, jordbærisunnittorlu. Suu. Nå, siullermik takoqqaalaarparput. Ja. Ja. Musikvideolioqqammerpusi. Ja. Taanna oqaluttualaarsinnaavisiuk suunersoq? Qanoq ateqarpa? Ikinngut. Ikinngut. Sumut tunngava? Kammalaatinut. Nipilersoqatigiinnut Paamiormiut. Tassa Paamiuneeqqammerpusi. Paamiunikasiunik sulerigissi? Nipilersukkaartut. Sulerivisi taama Paamiuni? Nipilersuutit pinnguarisarparput. Nuannisarpisi Paamiuni? Ja. Taama tassa Nuummiippusi. NC-milu Nuuk Centerimi tusarnaartitsillusi. Qanoq ippa NC-mi tusarnaartitsilluni? Nuann. Suut atorpisigit? Qaartulaai, Qaartuuliu, Amaakaja, amerlasut. Tassa nipilersornermi ilinniarfimmiippusi Tasiilami. Qanga aallartinnikuuisi nipilersorlusi? 2018 taakkua. 2018, 19. Immaqa 2019-imiunarpoq. 2018-iinngikkuni 19. Suna nuannernerpaava nipilersorsinnaalluni? Pattagiaq. Bas. Guitar. Trommer. Taava nipilersoqatigiikkaangassi aamma taakkuusarput nipilersuutit ilaattortakkasi, trommertarputit illit, guitarertarputit, bassertarputit, pattattarputit. Allanimmi aamma atorsinnaavisi nipilersuutit? Bas. Trommer. Guitar. Trommer. Taava nipilersornermi ilinniarfimmi Tasiilami sulerisarpisi? Nipilersoqatigiittarpugut aamma tusarnaartitsisarpugut. Tusarnaartitsilluni qanoq ippa? Nuannerpoq. Taava aallartikkassili ilissi ataatsimoortarnikuuisi nipilersoqatigiittarlusi? Ja. Qanoq ippa musikvideoliorluni? Nuanneq. Qanoq iliortitaavisi? Eqqaamavisiuk? Pattagiarpugut. Musikvideop imarisaa una Ikinngut. Qanoq imaqarpa? Ikinngutsigiinnermut soorlu. Kammaalluarnerpaat. Taava musikvideolioqqikkusussinnaavisi? Arlaannut taalliorussussinnaavisi aamma? Ja. Ja. Ja, nuannernermut. Ja. Suna pillugu taalliorussussinnaagaluarpisi? Kammamut tunngasoq. Issittormiuaqqani tarami ilaa Kaju, Kaju takunikuuisiuk? Ja. Kaju pillugu taalliorussussinnaagaluarpisi? Ja. Uanga suli eqqarsaateqanngilanga. Ja. Maani Kaju nuannaartorujuussagaluarpoq. Maani kalattuussagaluarpoq. Nipilersoraangassi, suna nuannernerpaasarpa nipilersortillusi ataatsimoorlusi? Qaartulai. Qaartulai. Aamma Kaju. Qaartulai. Qanoq taava sungiusaqatigiittarpisi? Ornigutiinnarluta musikskolemi. Nipilersortalerusuttut arlaannik siunnersorsinnaavisiuk? Kaammattoorsinnera nipilersornermik kaaminermut. Kaammattortugut iluamik tuisartugut eertaliinnartugut nipilersorneq. Aattuliinnarparput aamma. Ikinngutigiinnerput qaqugugut katanngisaannarli. Kalaallit Nunaata ilava tungaaniittugut. Oqaatigut immikkuullarissuupput kinaassuserpummi tassani. Ersersittariput taamaattuaannarli. Amiormiit tigittugut kaiminnara. Kammalaatit ilatugut qiimara. Amiormiit Pissatsinni. Ai, torrapajuk. Ila torrassuaartut. Uagut imatut oqaluleriataartugut. Mamakuuttatoorusuttunga. Mamakuuttatoorusuttutit. Aa. Aa. Ilissi aamma imatut oqalukkusukkussi. Ilaarusukkut. Nuannarinnarlugu. Sutussaagut. Sutorusuppit? Isitorusuppit? Imaluunniit imangartoq. Khalas. Uanga seernartutorusukkaluarpunga. Seernartorniuk. Uanga tunikkama. Imaattoq. Aasiaaqassutai. Isin. Nå, ja. Imaattoq uku imaakkamik. Dracula, soorlu uagut Dracula laalaajusappugut. Taava aliortugaq arnaquassaarluni. Uanga arnaquassaaq. Iipilisunniittoq. Taava. Uangi. Imaalissaanga, takussavat. Taava toqqassavat. Aap. Suna toqqam? Toqqartigu. Ila? Aat? Una? Dracula. Suusinnippa? Imaat, jordbæri. Ai, imaattoq. Hindbæri. Aamma nassavagut. Ja. Dracula. Arnaquassaaq. Asu ima ittoqaqatigivara. Ja. Atortoq. Qungasoq. Aamma milluartaaq. Taava. Taakkua imaat. Tipiripput. Oo. Illit naamala. Oo. Aa, illiorpeerisuun. Oo, qanoruna ililluni qorsuttaqalerami. Oqaat ammarlugu naamagakka. Nå, kuigakkit. Uku, uunga. Ja. Nå, ima. Aa, uunga qorsoqalersimagami. Aa. Angakkuara. Ja. Aappaa takussavarput innaagassarput. Takunaarpiuk? Alunguit, ullumikkut misiliisami Halloweeniummat, ilaa. Tassa ullumikkut oktober 31 Halloweenertuartarmat, taamaattumik ullumikkut aammik sananiarpunga. Ilumoortumik aajunngilaq. Kisianni aajusak, immaqa taama oqarsinnaavunga. Kisianni tassa akussakka uani saanniipput aajuku. Ajornanngitsuaqqamik ilissi aamma sanasinnaavusi. Taamaattumik immaqa arlaannik immaqa ersisaalaarusukkussi aattuusaarlusiluunniit sanasinnaavusi aamma. Atortussakka aajuku. Akussat flormelis, siiruppi qaamasoq, kakaavi, taavalu Qalipaat aappaluttoq taavalu qorsuk. Taava uunga akulerukkumaarpakka. Aallartinniarutta immaqa. Tassa aallaqqaammut flormelissi. Taakku qanoq annertutiginissaa immaqa alussaatit pingasut. Taava ajunngilaq ulikkaarlualaaraluarsiuk. En, to, tre. Pingasut. Yes. Taava massakkut una sirupi qaamasoq. Taanna immaqa cirka suarisigalugu immaqa 2 deciliteri. To. Una en. Suu immaqa. Suu. Immaqa naammapput taanna. Immaqa annikinaarpara. Kisianni aalaterujulerpara. Taava aalatereeriarukku takussuara ilaqqitassaassanersoq. Kisianni tassa uagut inuit timitsinniipput aak, taannalu aak aappaluttuusarluni. Taava pingaaruteqartorujuuvoq timerput aattaqarnissaa. Tassa immaqa takorloorsinnaavarput aak imaattuusoq. Soorlu timitta iluani ingerlaartuaannartoq. Taava ingerlaaleraangami timitta nukittalu pisariaqartitai aamma ingerlaalertarput. Soorlu silaannaq ilti. Aamma nukitta pisariaqartittarpaa, arlaannik nukersussagutta, soorlu massakkut nukersulaarpunga. Nukersussagutta pisariaqarsinnaasarpoq ilti ingerlaartinnissaa nukinut. Taava aattat taanna isumagisarpaa. Tassa aattat iluani assigiinngitsunik akoqartarpoq. Taakkulu aallu iluaqutigalugu aap ingerlaarnera timimi iluaqutigalugu nukigut atorsinnaasarpagut. Imaassinnaasoq siiruppi ilaqqilaalassagiga. Kisianni pissanganaq. Aana. Immaqa soorlu ajorpasinngitsoq. Taava massakkut qalipaasilaartussanngorpara. Tassa una aappaluttoq atussavara. Aappaluttoq. Tassa aapput aappaluttuusarami. Taava annertulaarpoq, kisianni ajunngilaq. Aamma aappalulluarnerussagami ilaa. Taava una imerpalalaartorujuugami. Imaassinnaasoq flormelissileqqilaaringa. Kisianni aalateriarukku aana iluallattorujuuvoq. So. Kisianni ilaa takusinnaasassitulli. Una aattut isikkoqarpianngilaq qalipaataa. Taava qalipaataa nassaariniarsariniarlugu qorsummik akulaarniarpara. Annikitsuaraaqqamik, annertunngitsumik. Annertunaarukku imaassinnaasoq taarpallaalertoq. Taanna qorsuk. Taava. Takuuk. Qalipaataa taarnerulaalerpoq, aammullu immaqa assingunerulaalerluni. Kisianni naammanngippat kakaavilersinnaavarsi aamma. Kakaavi aamma annertorujuttariaqanngilaq. Immaqa. Aana. Alussaatit affaata missaa immaqa. Immaqa unnaamappoq. Aamma annertuneqarpallaarusunnginnakku. Taava. Aalakkukku. Takuuk. Aalateqqilaalaarlugu suli kakaavitaqalaarami takusinnaavara. Taava. Soo, aana taarsivoq. Soorlu aak. Taava. Kilerama. Taakku aattut isikkoqartupajuuvoq. Ilissi aamma nammineerlusi taamatut sanasinnaavusi. Ajornanngitsuaraavoq. Tassa. Flormelissi. Siruppi. Aappaluttoq qalipaat ajunngilaq annertulaalaarlugu. Qorsuk annikitsuaqqamik naggataatigullu kakaavit. Taava sanasinnaavusi imaattut. Aak, uanga misiginnikuuara mamaattorujuuvoq. Una, unamit qanoq ippa? Misissuara. Aak. Uff. Tungusunnik. Kakaavisunnik. Nå. Imaallaat aammik sanavunga. Ilissi aamma sanarusukkussi sanasinnaaguttoorpusi. Halloweenisiorluarisilu. Takoqqikkumaarpugut. Bye. Kaa, taamaammat inuk ilaanngitsoq. Maangaqataanngitsoq. Aanni sanasimagami. Ila. Torrak. Ila. Aamma illuartagaq. Immaqa aamma ilissi. Makku tunniussinnaavusi. Kasuttorussi. Qangarma oqartartut. Slik eller ballade. Mamakujuttut. Qaajutigalutik. Ja. Taakkuupput trick or treat. Qanoq aamma misilissavarput? Iseq. Qalipaatit assigiinngitsut. Mamakujuttunik. Uanga isitumujortoq. Iluaniittoqarpoq. Kikkummeq. Imatut. Oo, nakukangajattutit. Torrappasi. Imaalla aamma sakkuagut. Halloweenimi aamma taamaattoqarsinnaavoq. Isertortoq. Isertortoq. Suna isertussutigaajuk? Iseq. Aamma aaksanannikkussagut. Qaska. Uanga qungujulasoq. Uanga kamappasittoq. Nå. Naamik. Uku immaqa aamma inuk perusuppoq. Ornissavarput. Qaa? Aamma perusussimassaaq. Kajulu. Milluartakkat. Una immaqa inummut tunniukkiartuinnassavarput. Aappi. Ila. Kaluit. Kaluit. Min inumaaniinngimmat kaluiullu. Uu. Ja. Aappi. Saanilu bye. Saanilu bye. Saaniluuterput bye. Immaqa Issittormiuaqqatigut bye. Issittormiuaqqatigut bye. Ila, immaqa aamma inuk isertuussaqarusulluni. Ala. Orlungajattunga. Bye. Bye. Takulali.